Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit de sa samdi 29 zin la. Dan Moris, indis to saler inn ogmante par 8 % dan premie trimestre. Dan dernie rapor Statistics Mauritius, sekter piblik reprezant 46 % de sa indis la ki finn konn enn os 7,4 %. Enn mezir ki konsern tou bann ki'nn gagn 18 an, se plis ki 20 000 zenn ki finn benefisie 20 000 roupi dan kad Independence Scheme, enn mezir bidze akot gouvernman inn dekes 417 milion roupi. Deba lor de proze de lwa ki akse lor finansman politik pou koumanse sa mardi la dan parlman. Lobzektif se amand konstitision pou fourni bann fonksion siplemanter a Electoral Supervisory Commission e komiser elektoral pou plis transparans an se ki konsern finansman politik. Ek lor plan internasional, dan Lasinn, finn ena enn glisman terin akot inn fer plizier mor. Depi lindi 24 zin, enn alert rouz finn emet. Samdi la mark lazourne mondial kont labandon bann zanimo. Souvan zot propriyeter desid pou abandonn zot ek zot expoze a bann danze. Preeti Sachi, ki okip bann zanimo depi plizier lane, dir ki pran swin enn lisien ou enn sat, se enn responsabilite ki pa bizin ignore. Dan Moris, indis to saler inn ogmante par 8 % dan premie trimestre. Dan dernie rapor Statistics Mauritius, sekter piblik reprezant 46 % de sa indis la ki finn konn enn os 7,4 %, alor ki sekter prive reprezant 54 % de sa indis ki demontre enn ogmantasion 8,1 %. Pou Statistics Mauritius, lindis bann to saler, li mezir bann sanzman dan pri mindev. Se bann sanzman dan saler peye par bann anplwayer a zot anplwaye, selon bann ler travay normal. Dan so rapor ki li finn rann piblik le 26 zin dernie, Statistics Mauritius dir ki lindis bann to saler finn ogmante par 8 % pou ariv ziska 122,5 pwin dan premie trimestre 2024, kont 113,4 dan katriem trimestre 2023. Par rapor a premie trimestre 2023, sa lindis la finn ogmante par 10,8 %. Depi katriem trimestre 2023 ziska premie trimestre 2024, lindis bann to saler finn progrese dan preske tou sekter. Ogmantasion bann saler finn permet a enn gran nonb Morisien pou amelior zot lavi, parey kouma Pratima Soukaram, ki travay kouma cleaner dan enn lekol primer Haute Plaine Williams. Sa benefisier saler minimum dir ki zordi li kapav zer bien so bidze familial. Mo zanfan pe fer Form 5, mo bizin fer so bann zafer pou letid, ek mo peti osi dan Form 1, pou so letid osi, li bien ed mwa. E mo lakwizinn osi, li ed mwa bien. Claudette Gafour finn osi ena bann moman difisil. Gras a saler minimum, li kapav viv bien. Nou lapey ti a, o debi ti a 1500 roupi. Gouvernman nou'nn dir nou lapey pou ariv a 20 000. Nou bien satisfe kot nou ti ete, kot nou'nn arive avek nou gouvernman, nou Premie Minis. Li'nn ekout nou lavwa zordi. Nou pe kapav viv nou lavi, nou kapav fer enn tipe lekonomi isi, nou kapav fer enpe proze, nou bien kontan. Par ayer, Statistics Mauritius not bann progre dan bann sekter piblik ek prive ki reprezant respektivman 46 % ek 54 % pwa total lindis bann to saler. Enn mezir ki konsern tou bann ki'nn gagn 18 an, se plis ki 20 000 zenn ki finn benefisie 20 000 roupi dan kad Independence Scheme, enn mezir bidze akot gouvernman inn dekes 417 milion roupi. Preshni travay kouma kesier. Lane dernier, li ti parmi bann benefisier enn prim 20 000 roupi ki gouvernman ti donn a tou bann zenn ki ti fek gagn 18 an. Independence Scheme, li ti enn mezir ki konsern bann zenn ki'nn gagn 18 an apartir 1 zanvie 2023. Mo'nn gagn 18 an le 31 oktob, mo'nn gagn mo 20 000 roupi, mo'nn donn mama li parski li'nn bien fer pou mwa, kan mo ti ankor tipti, tousala, mo'nn donn li kom enn kado. A se zour, ena 20 829 benefisier sa prim la. Gouvernman finn debours 417 milion roupi. Nou ena konfians dan lazenes, nou le ed nou bann zenn. Lamazorite zot ankor totalman finansierman depann lor zot paran. E la, li Kanmem, li enn sertenn loxizenn ki nou donn bann paran la avan tou, pou zot mem. Zot kone ki sa zenn la, li pou kapav servi sa larzan la e servi li dan enn fason konstriktif. Sa mezir la, li permet rann bann zenn Morisien otonom. Ena boukou ki'nn kapav pey zot letid oubien aste bann lekipman informatik. Mo'nn gagn mo 18 an sa lane la, mo bien kontan, mo'nn gagn mo 20 000. Kot sa kapav ed mwa dan mo fitir, dan bann proze ki pe vini. Mo bien kontan, gouvernman inn pans bann zenn ki pe gagn 18 an, kot sa kapav ed zot dan zot fitir, dan zot proze e osi bann kour ki zot pans pou al swiv. Lalokasion 20 000 roupi, li pe permet bann zenn demar enn nouvo sapit zot lavi. Deba lor de proze de lwa ki axe lor finansman politik pou koumanse sa mardi la dan Parlman, Constitution Amendment Bill ek Political Financing Bill. Lobzektif se amand konstitision pou fourni bann fonksion siplemanter a Electoral Supervisory Commission e Komiser Elektoral pou plis transparans an se ki konsern finansman politik. Se enn proze de lwa ki ena pou obzektif etablir bann dispozision redevabilite ek ogmant transparans dan finansman politik. Political Financing Bill pou debat sa mardi la dan Lasanble Nasional. Lobzektif se promouvwar enn konpetision ki zis ek lwayal, prevenir bann inflians inaproprie ek osi koripsion. Selon sa proze de lwa la, okenn don politik napa pou kapav fer a enn parti politik ki pa finn anrezistre ouswa a enn dimoun. A lexsepsion d'enn parti politik ki finn anrezistre opre Komision Elektoral, a enn manm Lasanble Nasional ek a enn kandida dan eleksion zeneral. Li osi posib ki enn dimoun li gagn bann don o non d'enn parti ou d'enn kandida, me li pou bizin dan enn dele 7 zour inform sa bann la konsernan sa don la. Par ayer, bann antite prive ki pe fer enn don politik, zot pou bizin divilge sa montan la dan zot bilan finansie. Li pou osi interdi pou aksepte bann finansman politik direkteman ou indirekteman depi plizier antite, par exanp depi bann dimoun anonim, d'enn non-sitwayin ouswa d'enn organism relizie, entre autres. Pou asir plis transparans, bann parti politik ouswa bann kandida ki pe gagn enn finansman, zot pou dan lobligasion gard enn rezis ki pou detay kantite kas, dat e kot sa finansman la pe sorti. Li pou osi obligatwar pou bann parti pou fer enn bilan apre sak lane finansier. Sa bann dokiman la bizin aksesib a enn oditer ki kapav et nome si Komision Elektoral li swete. Bann kontrevenan ki pa respekte sa bann lalwa la, zot riske enn lamann ziska 5 milion roupi. Political Financing Bill li prevwar osi pou amand Representation of the People Act pou introdwir trwa nouvo reglemantasion. Dabor, inpoz enn limit a bann depans elektoral d'enn parti politik ou enn lalians pandan bann eleksion zeneral, avek obligasion legal pou soumet enn eta de bann depans elektoral. Sak parti pou kapav depans ziska enn maximum 1,5 milion roupi par kandida, alor ki kantite kas li a 2 milion roupi pou enn kandida indepandan ouswa enn kandida akot li sel reprezantan so parti dan sirkonskripsion. Deziem reglemantasion, ogmant bann depans elektoral ki enn kandida kapav fer pou bann eleksion Lasanble Nasional, Lasanble Rezional Rodrig ouswa lokal. Ek trwaziem, reglemant bann kartie zeneral politik tanporer ek bann kartie de kanpagn ki komineman apele baz pou sa trwa tip eleksion la. Sa proze de lwa la, li pe amenn plizier sanzman konstitisionel. Se lakoz sa ki ena Constitution Amendment Bill ki finn introdwir, li vinn fournir bann pouvwar ek bann fonksion siplemanter a Electoral Supervisory Commission ek a Komiser Elektoral konsernan finansman politik. Konferans de pres Linite Militan azordi dan Port-Louis, Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo ek Minis Alan Ganoo inn koz lor bann bil ki finn prezante dan Parlman, finn osi koz lor rol bann manm lopozision ek demision osin MMM. Lider Platform Militan, Steven Obeegadoo, li'nn komant lor rol lopozision fas o Political Financing Bill ki pou prezante dan parlman mardi prosin. De 2005 à 2014, napa bliye, nou gagn rezim travayis pandan enn dizenn dane e nanye napa fer an se ki konsern finansman de la politik. Ce n'est qu'en 2018, sou enn lot rezim, kot Pravind Jugnauth Premie Minis, ki nou gagn enn lalwa, pou la premie fwa depi lindepandans, enn lalwa ki prezante dan parlman pou sey met enn lord dan finansman de bann parti politik. Ki lopozision pou fer, se enn test du sens de responsabilité apre enn ta blablabla lor money politics. Bann dimoun ki dir se zot lalternans. Eski zot responsab, eski zot serye, ki zot pe propoze zot? Enn kestion de lapres, Steven Obeegadoo inn presize ki Linite Militan pe antam enn tourne dan lil. MMM pe gagn toupe apre ki so lalians de 2014 inn fware an plinn kanpagn elektoral, rerod al fer militan, aval sa koulev, Navin Ramgoolam, Premie Minis 5 an. Donk, li pa pou marse, li enn lalians kont natir, e se pou sa ki nou, nou ena enn rol krisial pou zwe. Donk, PMSD, vini, pa vini, se enn kestion lavenir pou dir, abe bann militan, depi bann kandida ziska bann elekter militan, pou ena enn rol kapital. Se pou sa ki nou pe fer enn tourne de Moris. Ala, nou apel sa enn pelerinaz. Lider MPM, Alan Ganoo, inn komant demision prezidant lel feminin MMM. Sa semenn la, nou finn trouve enn lot demision ankor d'enn lider du MMM, la prezidant de lel feminin du MMM. Le deklin du MMM pe kontigne. E plis eleksion aprose, plis negosiasion pou aprofondi avek le Parti Travayis, plis pou ena fristrasion e plis pou ena bann demision. CWA pe ranplas bann tiyo dan vilaz Mahebourg. Bann travo la inn koumanse le 25 zin. Sa bann tiyo la ti nesesit bann sanzman akoz zot ti vie depi plis ki 50 an. Bann abitan biento pou kapav profit de sa sanzman la. Pou lane finansier 2024-2025, bidze nasional finn prevwar enn anvlop de 1,2 miliar roupi pou ranplasman bann kanalizasion dlo lor lil. Zisteman, dan vilaz Mahebourg, RDA finn antrepran bann travay ranplasman bann tiyo souterin dlo ki dat depi 50 an, lor enn distans de 8,6 kilomet dan le kad de la faz 2 de enn proze de la CWA. La faz 2 ki finn kout o total 72,9 milion roupi. Mahebourg faz 2, li kase an de zone. Li pran depi lari Marianne, li al ziska ri du Souffleur. Sa zone A. Epi zone B, se ri de la Passe ziska ri du Bambou. Minis Infrastriktir Nasional Bobby Hurreeram, Chief Government Whip Kavy Doolub ek Direkter Zeneral CWA Prakash Mandora finn fer enn site visit. Zot finn exprim zot satisfaksion kant o progre akonpli. Zabitan de Mahebourg, mo kapav dir ou, extrememan satisfe de sa travay ki pe fer, o gran soulazman. Pandan de deseni, inn gagn ti presion delo, tou dimoun ti pe bizin ekip zot de bann laponp, investi boukou dan bann amenities, me ki zordi pa pe servi a nanye. Presion ki pe gagne depi dan robine, anpleman sifizan. Sa vites ki bann travay pe ale an se moman dan le sant de Mahebourg, be, tre, tre vit, 24/7 dan Mahebourg, li pou deza enn realite. E mo dir mersi dabor le Premie Minis ki met bann mwayin ki bizin a la dispozision de nou sirkonskripsion pou nou kapav fer sa bann travay la. La trwaziem faz di proze li aktielman an kour devaliasion. Li prevwar bann ranplasman bann vie tiyo souterin de lari du Souffleur ziska lari Sir Abdul Razak Mohammed. Lor plan internasional, dan Lasinn, finn ena enn glisman terin kot inn fer plizier mor depi plizier mwa. Lasinn pe fer fas a bann kondision meteo extrem. Depi lindi 24 zin, enn alert rouz finn emet. Nou get aster la nouvel letan, aswar letan pou zoli apart bann ti lapli lor bann oter. Demin matin, letan pou niaze avek bann lapli. Soley pe leve 6h45 ek kouse soley 17h40. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.